X. Perkenalkan, nama saya David Simon Samaral, pendamping PKH Desa Wain 1 dan Wain 2, Kecamatan Angktan Selatan. Saya akan melakukan stimulasi pada anak usia 1-2 tahun dengan cara menemani dia makan biskuit, sambil berjalan. Ayo makan, iya, ayo jalan, iya, ayo makan, mana rambut, pintar rambut. Hidung mana hidung. Aduh, naik kotor, pintar itu. Naik kotor lagi. Naik kotor. Goyang, ayo goyang. Goyang, aduh. Tipu tangan. Goyang, makan. Goyang, ayo, mami, bagi bapak. Iya, makan. Iya ini, ayo, makan. Ayo. Iya ini dia. Mana rambut? Aduh. Mana gigi? Gigi. Ayo. Tarik. Ini apa? Iya. Ini apa? Anjing. Ayo. Gigi. Ayo. Tarik. Ini apa? Iya. Ini apa? Anjing. Ayo lah. Kita lihat. Aduh. Ayo, ambil bola itu, bola. Bola. Ayo bola. Ayo. Main bola, lempar. Ini. Hah? Itu. Ini kasih makan anjing. Makan dia. Anjing makan. Ayo tarik. Mana rambut? Aduh, kita. Mana rambut? Mana mata? Mana mata? Ini mata. Ini mata. Itu.
Aduh. Ini telinga. Itu. Sayang dah. Piluk dah.